Сайаҕас сайыҥҥы күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥүттэн биһиги ханаалбытыгар тиэргэн биэрии саҕаланар. Бу сайын устата эһиэхэ араас тиэргэни, араас дьиэлэри көрдөрүөхпүт. Онтон бүгүҥҥү биһиги биэриибит бастакы ыалдьыта Альбина Серафимовна Корякина. Биһиги киниэхэ ыалдьыттыы кэллибит. Онно кини дьиэтин, тиэргэнин эһиэхэ сырдатыахпыт. Киириэххэйиҥ. Үтүө күнүнэн! Здравствуйте. Дорооболорум. Бу буллаҕына Альбина Серафимовна наһаа туохтаах. Кини кинини тоҕо хардаттыбыт диэтэххэ, тоҕо диэтэххэ кини бу бэйэтин күүһүнэн, бэйэтин кыаҕынан түргэнник уонна удамыр сыанаҕа туттуллар дьиэ диэн һэп. Ону кини хайдах туттубутун, онно бу маннык туттарга туох наадатын биһиэхэ сырдатыаҕа. Онон өскөтүн эһиги бу хайын дьиэ туттаары сылдьар эбит буоллаххытына, маннык толкуйданыаххытын сөп. Маннык дьиэни эмиэ киһи туттуон сөп. Хайаан даҕаны бурус дьиэ буолуохтаах диэн буолбатах. Онон иһин көрдөрүөхпүт, хайдах туттулубутун көрдөрүөхпүт. Дьэ бу бастаан тиэргэнтэн хаҕалыахха көрөрбүт курдук манна яблоня үүнэн турар була. Тиэргэн тиэргэн үлэтэ улаханнык саҕалана илик. Туох Оттон инники былааҥҥа ити өттүгэр ити будканы ылан бараммын иннэ мангальная качельная зона диэн оҥороору гынабын. Плетеный хачыаллары иҥин дэлби оҥорон, элбэх оҕус хачыал оҥороору гынабын. Сиэннэр былдьаспаттарын курдук. Уонна ити хатыҥнар быстарыгар беседка оҥоһуллуохтаах. Уонна ту манна газон иҥин олордуллуохтаах. Бу отсыпкаланан эрэ баран турар. Уонна оттон били арыы культурнай оттору үүннэрээри гынабын. Уонна Бу холура отсыпкаламмыт диэтэххэ туох үүнэр эбит дии, от үүнэр эбит дии отсыпкаламмыт буорга. Тут үүнэ үүнэ хатыыр, үүнэ хатыыр гынан баран оттон били мин үчүгэй от үүннэриэхпин баҕарабын. Бу сыыс от үүнэр буоллаҕа дии. Сыыс от үүнэр. Ону Ото бу мастаргытын көрдөрүөххэйиҥ. Аха, хэп. Бунтан кыралаан даже ол буора хуоҕар эрдэхпинэ аҕыйах бу үс яблоняны олордубутум. Бу буллаҕына дьиҥиһэ хаха иһигэр ас биэрэр яблонялар сөп. Былырыын теннис мээчигин хаҕа биир яблоко ылбытым. Тойтаха Калининградка баран хааллахпына хайыыр отум били икки иһиринэн сылдьабын булла дии. Хороҕор манна олоробун, хороҕор Калининградка барабын. Ону баран хаалбытым кэннэ оҕолорум кэлэн ото үчүгэйдик куппаттар быһыылаах. Хатан иҥиннэн хаалар гынан баран үчүгэйдик көрөр киһи ас биириэ эбит. Ол да наар уу кутуллуохтаах да? Уу кутуллуохтаах, бу время аһатыллыахтаах, хайыахтаах иһин буллаҕа дии. Ону оттон биһи туох мөлтөх оҕустук көрөбүн быһыылаах, онтон дьэ ылсыам, куруук холоһуох курдук. Олор ол сүннү күүнэ турар курдук мин көрдөхпүнэ уонна бу Сибэккилиирэ наһаа үчүгэй. Саас бу барыта олох сибэкки буолар барыта үчүгэй Ааха. Онто бу ньээм-ньээм туох манна маннык туох анаан үүннэриллибит курдук үүнэн турар эбит дии. Бу бэйэтэ хантан өрө көтөн кэлэн бэйэтэ маннык үүнэр дии. Онно анал миэстэлээх курдук барыта биир сиргэ маннык тураллар хэп. Бу бу холоро бу сибэккилэри кытта чөмөхтөһөн үчүгэй баадык бу манна үүннэриллибит курдук. Ландшафтный дизайнер бэйэтэ аҕалан үүннэрбитин курдук. Айылҕа бэйэтин үүннэрбит дии. Тонна манна били арый сааһыраммын сүрэҕэ суох оҕуспун ол иһин туохтар многолетний кэбэккилэр үүннэрэ сатыыбын. Ол холобура туох үүнэн турар. Дельфиниум, бу пион Марин корень уже хэбэккилээн бүттэ. Бу манна ньургуһуннаахпын. Саас аайы ньургуһуннуур. Билигин оттон бүтэн турдаҕа дии. Бу чэ бу хуох бу ромашка буотах это курильский чай диэн. Бу үчүгэйэ диэн туох бу маннык хэбэккитэ кини олоххаар түһүөр дылы. Бастаан эбэккилии турар. Сайын устата. Хэп, ото бу бассейн турар эбит дии. Номно хөтүөлээтигит хадара быйыл хөрүүн соҕус сайын дии. Бассейны буллаҕына уолум үчүгэй баатык толкуйдаабыт ити оҕолоругар сөтүөлүүллэригэр тугу отопление газ оһох манна турар буллаа дии. Ол газ оһохтон дьиэҕэ отопление хити тугунан барда теплотрассаннан. Оны дьиэҕэ барар турбаты маннык ылан сабан кэбиһэр уонна труба привари гынан баран бу манна бассейҥа таххар гына оҥорбут этэ. Инньэ гынан газпытын холбоон кээстэхпитинэ насос бэйэтэ качайдаан бассейн уутун үчүгэйдик ититэн кэбиһэр. Ол иһин тымныы да Тымныы да күҥҥэ хаһан баҕардар да кэлэн сөтүөлүүллэр. Ааһа, урут була хаһан дьэ сылаас күн буоларын күүтэннэр ол туга буолааччы. Кии барда дьэ хөтүөлээри кэтэһэҕэ сылдьар хаанара сахалар хөтүөлүүллэр этэ диин диэн баар эбит диэн. Маннык холобура насостаах курдук Альбина холобурунан ылаҥҥыт билиҥҥи сөрүүн да күҥҥэ оҕолоргутун хөтүөлэтиэххит үһү. Оннук, оннук туһаныҥ тускутугар диэбит курдук. Ото бу кыра дьиэни А бу кыра дьиэ. Бу оттон аан бастаан тутуллубута. Бу уолум туппутаттан сиэммин кытта. Улахан сиэним бэһис кылаас этэ. Оны иккиэн туппуттара, тоҕо диэтэххэ иһин биир били будущем строительлэргэ дьиэ туталларыгар ханна олоруохтары палааккаҕа олорбот буоллахтара. Онно туттарга диэн, онно будущем гараж гынарга диэн билигин мастерской буолан турар холобура. Туох материалтан туппуттарый? Бу сип-панель. Сип-панель. Манна мин биир кыһын кыстаабытым өссө. Тоҕо диэтэххэ манна материалларбын аҕалан бүтүннүүтү кутан кэбиспиппит. Тоҕо диэтэххэ материалы кыһын атыылаһар барыстаах буоллаҕа дии. Кыһын материал арый чэпчиир. Ол иһин кыһын атыылаһан быраҕан кэбиспиппит, олбуор игин хуох буоллаҕа дии. Ол иһин онтойбун харабын айдаммын биир кыһын манна кыстаабытым. Харабыллаан дии. Хата наһаа сылаас туппуттар этэ, муостатын аллара өттөҥүн олох барытын оҕом наһаа үчүгэй оҥорбуттар этэ оҕолор. Инньэ гынан сып-сылаас, үчүгэй баҕайы. Ото бу дьиэҕин уопсайынан туттаргар төһө өр былааннаммыккыный? Туох ханааттан именно манна кэлэн туттар эппин уонна маннык дьиэ буолуохтаах диэҥҥин былаан хайдах кэлбитэй? А тут били атын куоракка көһөн хаалан баран дойдубар кэллэхпинэ иһин биир били аймахтарга кэллэххэ конечно үчүгэй атаахтыгын игиннигин но все равно свой уголок нужен эбит диэммин санааттан чэ туохтаабытым туттубутум оттон дьиэ улахана суох кыра дьиэ оттон бэйэбэр эрэ диэммин туттаҕым дии биир биир киһи олорор дьиэтэ диэн уонна оттон сиэннэр кэллэхтэринэ оҕолор кэллэхтэрэ онон манан иһин биир баталлар. Онтон бу маннык формалаах буолар эбит диэн курдук хайдах ким толкуйдаабытай уонна бэйэн баҕа санаан хайдах этэй Брусин диэни маннык хайаабатаҕын да толкуйдаабатаҕын да маннык буолуон сөп эбит диэн. Бу проегын кыыһым толкуйдаабыта уонна материалын барытын ааҕан биэрбитэ. Аттаан оттон бу дьиэни туттуохпут иннинэ мин кэргэним өлөн хаалбыта, ол иһин оттон бэйэбит бэйэбит тутуннахпыт дии, бэйэбит күүспүтүнэн ол иһин ол оттон кэлэ бара сылдьарга диэн туох кыра дьоҕус уонна чэпчэки материалларынан түргэн байтык туттахсан кэбиһиэххэ диэммит диэн санааҕа санааннан оттон тугунан каркаснай дьиэҕэ тохтообуппут түргэнник тутуллар диэн дьиҥ иһэ уонча күнүнэн бүтүөхтээх дьиэ. Онон мин аймахтарым били туппут буоланнар, били аты иһиргэ үлэлиилэр, холтуралыыллар, бол быһыар миэхэ кэлэн туталлар, ол иһин где-то балтараа ай курдук туппуттара быһылах. Тугун каркааһын турарааһыны уонна иһэ обшивката. Кинилэр оҥорон биэрбиттэрэ, уоннаттан оҕонньорум табаарыстарын кэлэн ити тугун водопроводпын тардан биэрбиттэрэ чэһинник. Көстүтэ олус сиэдэрэ били Уонна бурус курдук киһи ханапаахылаабат деген буллаа дии дьиэ түспэтэ буолуо да? Э хуох хуох буллаа дии. Түспэт уонна туох кыдьык мээнэ хамсаабат эбит. Били хайыта барбат хамсаабат дегеннээбит. Ото сынатынан хайатахына улан көрдөххүнэ чэпчэки да билэн. Мин 2021 сыллаахха туттан киирдэҕим дии. Дьэ мин уһуоттаан көбүтүм балтараа мөлүйүөн курдук барбыта. Балтараа мөлүйүөн курдук. За все про все диэн. Материалыгар эрэ буолла дии? Материалын тутуутун кытта. Тутуутугар аймахтар буоланнар оттон удамыр сыана диэби курдук туппуттара. Удамыр сыанаҕа. Уонна оҕонньорум табаарыстара туол кэлэннэр туох хаччы биэрэ сатаабытым даҕаны олох босхо оҥоробут диэннэр күстэринэн босхо оҥорбуттара хороҕон. Ата иһин биир бу хоҕотох киһи тугунан ханаатынан тутуллубут дьиэ буллаҕа дии. Эн бэйэн кыаххынан, онно бэйэм олоруом, биир киһи олорор диэн туохха. Уолум уолум көмөтө буллаҕа дии. Бу ислэтэ, кафеля, муостата эҥин эҥинчэ. Билиҥҥээҥи туох барытын теплотрассата, отоплениета эҥинэ уолум ону маны хата илиитигэр дьоҕурдаах буолан паапатын этэ. Ону баппыт быһылах тугу барытын хатыырыттан. Инньэ гынан. Отээними тугу барытын хатыыгын дьэ холобура бу көрөрбүт курдук манна олус элбэх туох садовай мебель диэн буллаҕа дии ротантан оҥоһуллубут мебель бар бу кини бэйэтэ бартын оҥорор бэйэтэ өрөр бу кыра бу тугу оҥоро сылдьаҕыный Бу хоббим хэ наһаа үчүгэй хобби диэххэ. Маннык дьэлээх киһи наһаа үчүгэй хобби. Наһаа үчүгэй хобби. Манна холобура киэһэ таххан плитигнабын кумаардартан хайта куотабын диэтэххэ бу манна түөрт биэс сиринэн ыламмын били спираль бар батта. Олорум атам ууран кэбиһэбин оччо биир кумаар чугаһаабат. Уонна манна төһө баҕар плитигин олоробун чай иһэ холобура. Бу бэйэм үөрэнэн кэлбитим. Уонна бу чэ плетеный мебеллэри оҥоробун, туохтары сундучки, там дьону үөрэтэбин, в основном дьону үөрэтэбин. Уоннаттан бу ханна эрэ айаннаары гыннахпына подарок игин оҥороору гыннахпына игин ону маны оҥоробун. Бу эмиэ оҥоһулла турар. Бу бүтэликте олох бүппүт курдук дии. Бу остуоллаах, инник икки креслолаах буолуохтаах, уонна бу икки өттүгэр икки маннык двухместный диван баар буолуохтаах. Улахан мебель буолуохтаах бу. Ото маны тутан көрдөххүнэ хадар хаачыстыбата артаанын киэнэ ураты димаҕыһыҥҥа холоро көрдөххүнэ атын оҕус дии. Тоҕо диэтэххэ бу улах качественный ратан. Мин Провивинтен үчүгэй фирматтан атылаһабын. Уонна тугун каркаһын отто Москва заказтаабытым. Конечно, ыарахан буоллар, оттон хобби аата хобби иһин биир баҕа санааҥ туолуохтаах бу инньэ гынан атылаһаҕын бу. Тугун хантан ылаҕыный бу каркаһын? Вот эти Москваттан уруттаран ылабын, заказтан ылабын. Бу маннык ратан онно холбура үчүгэй диэн ордон хааллаҕына бу курдук сибэкки олордор тохтор оҥоро кош буолары. Сапог диэн это про меня диэбин хэпке. Тоҕо диэтэххэ Аратаан били дьону үөртэрбэр игин маннык хүрбэ бистии хантымыатыр игин ордон хаалар хэп. Ол олору хомуйаҥҥын холобура бу маннык эмиэ оҥоруохха хэп. Аха. Да. Намно үүнэн бу сиэниллибитэ көстөр. Оҕолор сииллэр аҕай аха. Ото ти билигин мөлтөөн турар олох. Аха. Но кэлин ууланнахпына төчөйдүк үүннэриэм дии саныыбын. Ото кичи чааһынай дьиэҕэ уу биир сүрүн туох буллаа дии вопрос. Туох идея туох били бу улахан түннүктээхтии. Улахан түннүгү мин наһаа сөбүлүүбүн. Ол иһин улахан түннүк оҥорбуппар ото били сайын бу күн тыктаҕына ынырыгы тиийэр буоллаҕа дии һэ теплица курдук буолар буоллаҕа дии. Ол иһин бу маннык зонтик ылыахха сөп һэ. Бу маннык зонтик ылан бараҥҥын бу маннык холобура Маннык. Ой, хэрин. Хэрин, хэрин, хэрин. Бу 3 метр диаметрдаах. Ага, бу маннык гыннахына түтүннүккэр күлүк түһэрэр, во-первых, һэ. Ага. Уонна во-вторых, бу күлүк анныгар олороҥҥун холобура, итии да күҥҥэ таххаҥҥын манна чай иһиэххин сөп. Манна олоро түһүөххүн сөп, сынньана түһүөххүн сөп. Оннук, оннук бөҕө буолар. Үлэлиир дэһэрим, сынньанар олорор дэһэрим. Урут бу зонтик хуоҕар даҕаны наһаа тахсыбат этибит. Сайын ото бары дьиэһигэр саһан хаалааччыбыт. Билигин бу зонтиктанан баран то постоянно тахсабыт уже. А, туохха бар дии? Озоҥҥа бар. Аха. Чааһынай дьиэлээх дьоҥҥо олус үчүгэй тоннот чааһынай эрэ буолбатах маннык опсайынан айылҕаҕа айын тахсарга олус туохтаах эбит дии. Ээ туттарыллар. Аха. Олус үчүгэй эбит курдук хайыахха наада тут биир кылгас айыммытыгар иһин биир күстээх паай буолар дьон онон бу курдук дьиэҕитигэр олбуоргутугар ууран кэбистэххитинэ олус табыгастаах буолар. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһи билигин кылгас тохтобулга барыахпыт ол кэнниттэн дьиэ иһин киирэммит көрүөхпүт. Альбина Серафимовна бу улахан баай түннүктээх эбиккити дьиэҕит аҥаара түннүк буолан турар дии. Бу маннык улахан түннүк оҥостоору гыммыппар оттон аймахтарым бары өлүөн өлөөрүгүн зачем иҥин болбойоҕу буолбуттара. Тем более каркасный дьиэ тымныы буолара буолуо, онон кыра түннүктэн оҥоһун диэбиттэрин истибэтэҕим. Уонна то манна туох биири толкуйдаабытым бу профильная турба барар дии. Бу кэлин маннык сетканан хабыллыахтаах тугунан үчүгэйдик декоративно. Бу билигин оттон маннык рабочий момент. Бу туох профильнай турба. Ону сваркалаан бараммыт отопление холбообуппут. Инньэ гынан бу чисто барыта маннык хылта турар. Инньэ гынан туох кырарбат даҕаны, хайаабат даҕаны. Ити саҥа дьиэ туттааччыларга эмиэ маннык улахан түннүктүүр буоллаххытына ити албаһы эмиэ туттуоххутун сөп. Куһаҕана суох дии саныыбын. Хас да ото племянниктарым иҥин дьиэ тутта сылдьаллар иҥин кэлэн көрөн бараннар эмиэ үтүктүөхпүт диэн ааһа былааннаммыттара. Олус үчүгэй холобур онтон Тон пока хуох, пока хуох, но били түннүк кытыыта, конечно, били барта пенаннан оҥоһулларбат да, билигин любой хаҥа дьиэ барта пена. Ону ол пеналарыттан хас эр сылынан эргэрэр эҥин буола. Биир подругам кэнэ эргэрбит этэ. Туох түннүкпүнэн үрэр буолла диир этэ. Онуттан мин бу түөрт сыл олордум, пока илик Чү-чү-чү. Онтон эргэрдэҕин оттон хайыаххыный ылаҥҥын саҥардан биэрэҕин булла, не проблема. Оннук баа була дьонтон чэ диэбит материалтан хаалыхайыҥ тугунан туох материалтан туппуккунуй? Каркасный дьонтон туохтан тутуллар. Металлоконструкция болар хорохтор кэннэрэ миэнэ буоллаҕына туох сороковка хаптаһыннарынан бастаан каркаһын оҥорбуттара. Ол каркаһын ол каркаһын оҥоһуллара эмиэ элбэх нюанстардаах. Били хамсаабатын хайаабатын диэн туора туттараллар хайыыллар иҥинчэ в общем үчүгдүк туттарбыттара диэххэ. Ол оҥорон баран иһигэр ячейкалар курдук оҥоһуллаллар. Ол ячейкаларга рок-бул диэн ити утеплитель материаллар бааллар дии. Ол ону хайыгын. Олор угуллаллар. Ол угуллан баран тас өттүгэр ветрозащита диэн материалы олордоҕут, онтуйгыт олох туга үүтэ-хайаҕаһа суох буолуохтаах, олох били быыһа уһуоххын олох үчүгэйдик хабыллыахтаах. Онто ис өттүттэн пароизоляция диэни эмиэ олох туох да хайаҕаһа уһуоххын олох бүтүннүү эмиэ хабыллыахтаах. Ол тойгутун олох алдьатыы уһуохтааххыт, иһигэр били сиикигин киирбэтин курдук. Ол кэнниттэн миэнэ туох бу кухня зал өттө иһигэр фанералаах. Ол фанера таһынан бу туохтаах гипсокартон. Хостор кэннэр буллаҕына атын. Хостор кэннэрэ туох вагонка. Ээ, хөп. Оны бу из краската интэриэһинэй. Дьэ тугунан краскалаабыккытый? Эти бу краската таах олорохтааҕар ону манна бэйэм тухтугум. Эти шпаклевка тобоҕо хаалбытын ону туттаммын ти объем оҥорон көрбүтүм. Бу эмиэ шпаклевка ордугунан оҥордун да? Ити эмиэ шпаклевка тобоҕо. Шпаклевка тобоҕо уонна туох надоел болдум уже быйыл уларыйыахтаах. Тугу планныгыный? Наһаа үчүгүйдүк көстөр дьолоох. Туох наһаа буотах. Уларыйыахтаах ото туох формаҥын атыласпытым уонна наһаа үчүгэйчэ паталлаан иҥиннээнчэ ону маны толкуйдуу сылдьабын билигин. Вот как захочу, так и сделаю. Наһаа үчүгэй тугу барытын хатыырын баҕардын даҕаны уларытан иһэр буллаҕын дии. Бу кухнян буллаҕына залаҕын кытта бииргэ турара хайдаҕый? Тут удобный. Удобный тоҕо диэтэххэ ыалдьыттарын кэллэхтэринэ кэпсэтэ-кэпсэтэҕин астыгын хайыгын иҥнигин оттон Ото уонна мин бэйэбэр эрэ туттубут дьон буллаа дии, кыра дьэ буллаа дии. Инньэ гынан туспа кухня, туспа зал буоллаҕына, я люблю пространство диэбит курдук иһэ. Маннык элбэх салгыннаах, үрдүк, киэҥ оҕо сөбүлүүбүн. Инньэ гынан кыра-кыра хостору улаханы көбүлээбиппин. Чуруккаттан да оннук этим. Тем более билигин диэххэ. Манна биир өссө тугу көрдөрүөм. Отопление холобура бу манан киирэр. Уоту миҥин чисто барыта биир турбанан таххар уонна теплотрассанан барар буллаа дии. Э, анараттан кэлэр була оһохтон итиэн баран теплотрассаннан кэлэр. Ол кэлэригэр буллаҕына мин били анараттан же ум ем каһаннаратах турар. Ол онтон же ум кэлэр турбатын эми бииргэ холбоон кэбиспитим. Биир туохха бииргэ барыларын эрийэн баран туох били туох тэнэрий скорлупа диэн барбат туох чэ в общем утеплитель ол онно дэлби эрийэн кэбиспиппит ото уолум оҥорор буллаа дии мин ботах бону баҕас уонна теплотрассаҕа эмиэ ол туохта ити утепление оҥорон бараммыт ото уган кэбиспиппит инньэ гынан миэхэ бу бойлер диэн ылбыппыт һэ бу мантыыбын кыһын туттубаппын Экономия битти. Экономия, бу электричествоны иһин бир сир буллаҕа дии. Ол иһин буллаҕына мин кыһын ол же турбаҕа сытар уум миэхэ бу иһит сууйарбар иҥинниирбэр барытыгар тиийэр. Хаһан бу анараттан били турба уһун буллаҕа дии. Барыта теплотрассаны кытта бииргэ сытан кини итийэн хаалар. Итийэн хаалар уонна ол кэлэн баран бу дьиэҕэ холобура сылтар. Даже тохтуу түһэн баран мин душка кытта киирэммин сайҕанан таххабын. Инньэ гынан бу наадата курдук буолан хаалта. Ол гынан маны дьэ сайын туттабын. Сайын мин где-то 15 мүнөтө холбуубун. Били сайын оҕолор суунаары гыннахтарына, газ оһоххун баран холбообут буллаан. Мантайбын 15 мүнөтө холбуубун, оччоҕуна где-то 4-5 градуска иҥин тиийэр. Уонна оламмын араарын кэбиһэбин. Оҕолор киирэннэр уже душтаналлар, хуналлар. Уонна ол сылыйбытыҥ манна 5 литр уу турар буллаҕа дии. На день хватает. Иһиккин иҥин барытын ол 15 мүнөтө сылтан бараҥын иһиккин иҥин барытын ол сылаас уунан сууйаҕын. Дьэ, ол шүдүк токуйдаабыт эбиккин дии, холобур оҥостуоххутун сөп күнү көрөөччүлэрбит. Муостан материала тугуй көрдөххүнэ, туох мас курдук. Бу маны эмиэ уолум уурбута. Так, уонна септик, били тоҥон, наар септикпит тоҥно дииллэр. Бу соторутаата биир аймаҕым эмиэ септигим кыһын тоҥор игин диир этэ. Онно эмиэ туалеттан сразу ити канализационный турба таххар дии. Ол турбаҕа параллельно кинини кытта бииргэ эрийэммит туох спутниктэн таһаарбыппыт. Онтойбут турбаны кытта бииргэ таххар уонна били септикка түһэн баран петля оҥорон баран эргийэн таххар. Уонна отопление холбонон хаалар. Инньэ гынан септик олох тоҥмот. Уонна даже кыһыны быһа буруолу ыһытар буолар. Буруолуур буолар. Ага, теплый пол диэн оттон даже атыыласпыппыт биһиги һэ. Ити туалекка эҥиҥҥэ бу манна теплый пол туруоруохпут диэн. Ол гынан баран передумали диэххэ, тоҕо диэтэххэ аллергичнай иҥин оһоҕостор мин сиэннэрим иҥиннэрим. Инньэ гынан туох ото бэйэм даҕаны хороҕор аллергиялыыбын иҥин. Ону ити быыл алдьархай көтөр эбит. Теплый пол буоллаҕына биһи и так дьиэбит салгына сухой һэ. И так сухой баһаҕа иһэригэр салгын. Ону бу сылаас муоста гыннахха өссө сухой оҥорор эбит. Инньэ гынан били аллергиялар иҥинчэ халгын сухой буолуохтаах в общем доруобуйа туһугар. Ол иһинчэ хуах маннык бардын диэбиппит. Но бу муоста иһин биир сылаас. Тоҕо этэххэ фундамена маннык ленточный фундамент оҥорбуппут бастаан. Ол ленточный фундамены ылан чисто бартын тобус толор гына песок куппуппут. Кумах, килдямский песок куппуппут. Кумах диэххэ. Ол тобус толору кутан тэҥнээн, тэҥнээн бараммыт тэҥнээн баран хайааппытый да. А, ол үрдүгэр туох урбуппут? Икки хос пеноплекс урбуппут. Ону били в шахматном порядке ууруллар эмэ бэйэтэ туохтаах. Оннук ууран баран, ол үрдүгэр бетонная стяжка кутуллубута. Инньэ гынан били пирог курдук үрдээн-үрдээн иһэр буоллаҕа дии. Бу дьиэ истиэнэтин кытта ол үрдээбит муостан пирога уже мостик холодан холода киирэрин хуох гынан кэбиһэр. Инньэ гынан ханан даҕаны манан дьиэ кытыытынан холобура тымныы киирбэт. Ол иһин кыһын муостата сылаас. Ата кыгыня хайдаҕын? Ото мин тапочкалаах сылдьабын. Тапочкалаах сылдьабын. Но не жалуюсь, холобура кыһын атаҕым тоҥно эҥин диэн суох. Хадыра барытын наһаа үчүгдүк рационализаторскай баай ньымалардааххыт. Бу хаҥа дьиэ бастакы дьиэм диир буллаҕын дии туттубуккун уонна ким артын толкуйдаабыта, уолун толкуйдаабыта да Туох YouTube толкуйдуур. Туох наһаа элбэхтик сылы быһа дьиэм туттуом иннинэ күн аайы күн аайы ютуба хаһабын. Наһаа үчүгэй архитектордары истэбин. Олор тугу сүбэлииллэрин, хайыылларын, ону хороҕор чарааһынай сыыһа-халты да сүбэлэригин бар буоллар атын дьоннор иһиттэххэ не специалист дьоннор иҥин ону сиитэлиигин буллаа дии. Элбэх информацияны көрүөххэ истиэххэ наада уонна сиитэлээн бараҥҥын чэ бу миэхэ маннык хөп буолсу диэҥҥин ону холобура туттаҕым бу. Кыдьык ото бу дьиэ туттуута киһи олоҕор суолталаах биир туох буллаа дии. Ону бэйэн бартын үөрэтэн, бэйэҕэр сөптөөҕү хаалларан, сиидэлээн кырдьык ыллын даҕаны мээнэ үлүбээй туттан киирэн барбатаххын. Ото бу туох иккис этээс курдуктаах эбиккин дии? Иккис этээс диэн буолбатах бу туох мансарда курдук хэп. Ону туох Итиннэ мин малларбын холобура уурабын һэ сезоннай таҥастар. Бу икки өттүн ыламмын маннык бу сабан кээспитим. Һэ уонна итиһигэр бу туохтаах ширма курдуктаах ортотунан дьөлөҕөстөөх буллаа дии. Ол онно ыламмын сезоннай таҥастарбын холобура сундук плити гыммытым уонна онно түөрт сундукка төрдөнөр сезоннай таҥастар хаталлар диэбит курдук. Чырдаак курдук буллаа дии ота. Чырдаак курдук уонна онно биир орон турар онно хоно кэлбит дьоннор ким баппата онно таххан утуйар диэххэ. Бу чаһыгын бэйэн оҥорбутун да бу наһаа интэриэһинэй чаһылааххын. Бу эмиэ плетение буллаа дии. Бумажный труба трубкаттан бумажные трубочки диэн оҥорон бараҥҥын плетение гынаҕын. Бу тугун кытта светильнигин кытта светильнигин кытта как бы это комплект диэбит курдук. Бу бөттүнэн барыта дьүөрэлэһэр, наһаа үчүгдүк обуойун, краската, люстрэлэрин, чаһын кытта. Спасибо. Бу эйхэ уруккаттан бардам бэйэҕэр маннык дизайнерскай вкус диэн буолар буладиттын. Билбэтим кыра эрдэхпиттэн рукоделиен наһаа сөбүлүүр этим. Уонна ой пенсия тахарбын күүтэр этим как ни странно. Үлэлиир дьон бокуойун хуох буллаа эдэр сылдьаҥгын үлэйдааны буллаа дии. Ону ой пенсия таҕыстахпын кыныам, маны кыныам диэммин. Пенсия таххама үөрэ көтөттө билигин дьарыктана олоробун. Наһаа интэриэһинэй дии. Үөрэ көтө пенсияҕа барар дьоннор диэн. Истэргэ кыдьык кыдьыктан пенсия киһиэхэ элбэҕи берер була. Бириэмэ, оны былааннаммыккын бартын ди пенсияҕа. Государствоттан босхо харчы кэлэ турар, пенсиян кэлэ турар. Уоннаттан бу мин хоббим үчүгэй баҕайы урут валянянан дьарыктанар этим, эмиэ дьон бөҕөтүн үөрэтэр этим. Билигин бу плетениенан дьарыктанабын, эмиэ дьон бөҕөтүн үөрэтэбин. Мин хоббим миэхэ дуоһуйууну биэрэрин таһынан өссө үп-харчы киллэрэр. Инньэ гынан дьону кытта алтыһыы. Инне гынан пенсия олорор тохту куһаҕан ох. Да. Сайын аһа үөрэтээччибин. Мебель оҥорорго да? Хуох мебель оҥорорго аны күһүҥҥэттэн саҕалаары сылдьабын. Тоҕо диэтэххэ оборудование тэҥин элбэх наада. Мээнэ ыллыҥ да оҥорон киирэн барбаккын. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги олус үчүгэй холобуру көрдүбүт, оттон кистэл буолбатах оҕотох олорор кэрэ аҥар элбэх, били кыра ол гынан баран чааһынай дьиэтэххэ диэтэххэ били улахан дьиэ кэргэннээх киһи олорор диэн ылар диэн хобу курдук наһаа үчүгэй Альбина курдук эмиэ дьаһанан дьиэ туттан олоруохха сөп, ону эһиги холобурлаҥҥыт эмиэ оннук туттуоххутун сөп. Аныгыскы биэриилэргэ көрсүөххэ диэри.